Таатта улууһугар оскуола иһинэн үлэлиир театральнай бөлөхтөр икки ардыларыгар Улуу Кыайыы 80 сылыгар аналлаах фестиваль буолан ааста. Барыта сэттэ оскуолаттан сүүстэн тахса оҕо кытынна. Сиһилии Тааттатааҕы биир идэлээхтэрбит кэпсииллэр. Эйэлээх олоҕу, тапталы, инники кэскили туойа сылдьыбыт саха суруйааччылара суос-соҕотохто айар, суруйар оҥкуллара 1941 сыл бэс ыйын 22 күнүттэн тосту уларыйбыта. Ийэ дойдуну саа-саадах тутан көмүскүүргэ биир киһи курдук бэлэмнэрин биллэрбиттэрэ. Ол күнтэн ылата суруйааччы бөрүөтэ өргөстөөх ыстыыкка тэҥнэспитэ. Иннокентий Эртюков тоҕон толордубут. Бастаан ити үҥкүүлээбиппит, сэрии буола эргинэн. Оттон ити туох сэрии саҕаламмытыгар биһи сэриигэ барбыт курдук туруммуппут уонна Эртюковка орден биэрбиппит, ыллаабыппыт иин. Оттон кыайыы буолбута, ону бары үөрбүппүт. Капитан иин кэлэн толорубун сөйлөөчү. Хамандыыр кини. Просто главный курдук буолуохтумары. Уус Тааттаттан Чэчик бөлөх Мин мантан сэриигэ барбытым литературнай музыкальнай композиция ис хоһоонугар Ытык ийэ Феврония Малгина уолаттарын дьылҕата Петр Иннокентьевич Товаров бойобуой суола кэпсэнэр. Мин былаана оруолум биэс оҕотун уонна икки күтүөтүн сэриигэ атаарбыт Феврония Малгина буолабын. Бу оруол наһаа ыарахан дии санаатым. Тоҕо диэтэххэр наһаа элбэх эмоцияны биэрэр эбит уонна то бэйэн эмиэ ылынаргар ыарахан баҕайы ис-иһигэр киирэҥҥин, дууһатын арыйан тураҥҥын. Аан дойдуну аймаабыт Аҕа дойду Улуу сэриитин кэмигэр биир саамай умнуллубат иэдээннээх түгэнинэн 872 күн устата барбыт Ленинград блокадата буолар. Бу туһунан Даайамма үөрэнээччилэрэ уоту-күүһү туһанан, бэрт итэҕэтиилээхтик оонньоон муҥутуур кыайыылааҕынан ааттаннылар. Олох киһи дууһатын таарыйар, барыта маннык ол ыарахан олоҕу ааспыт дьон диэн көрдөрөр. Оруолга киирэргэр эн ол хараххар уйулан көрүөхтээххин, ол киһи тугу ааспыта буолуой диэн, тугу туох диэн токкуйдуура буолуой диэн. Хас биирдии толоруу дириҥ ис хоһоонноох. Оонньооботох оҕо саас сэрии алдьархайа, аас-туор олох, эйэлээх олох эргиллиитэ, ытык дьоммутугар махтал. Кырачаан артыыстар чахчы да бары оруоллары кыайа туттулар, көрөөччүнү итэҕэтэ долгуттулар. Вера Матвеева, Саха телевидениетэ, Таатта.